Dinas Kesehatan Banjarmasin didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin melakukan koordinasi wan sinkronisasi data hasil evaluasi PPKM level 4 Banjarmasin di Pusdatin Kementerian Kesehatan Republik Indonesia. Kedatangan rombongan untuk mencocokkan data hasil evaluasi ini akhirnya membuahkan hasil yang sangat baik bagi Banjarmasin. Terhitung dari 12 September 2021 ini sudah berada di level 3. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Dinas Kesehatan Banjarmasin didampingi Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F melakukan koordinasi wan sinkronisasi data hasil evaluasi PPKM level 4 Banjarmasin di Pusdatin Kementerian Kesehatan RI jelang tengah hari Selasa, 14 September 2021. Kedatangan rombongan ini untuk mencocokkan data hasil evaluasi yang telah dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin setelah beberapa kali perpanjangan PPKM dengan hasil data di Komite Penanganan COVID-19 wan Pemulihan Ekonomi Nasional. Dikarenakan PPKM level 4 di Banjarmasin kada turun, padahal menurut data Dinas Kesehatan Banjarmasin, kasus urang terkonfirmasi COVID-19 sudah jauh menurun. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, S.H., M.H., usai pertemuan memadahkan, sudah melakukan pertemuan koordinasi wan harmonisasi data berkaitan dengan penentuan level PPKM Banjarmasin. Mahli Riyadi mengaku sangat bersyukur karena hasil pertemuan ini membuahkan hasil yang sangat baik bagi Banjarmasin yang terhitung dari tanggal 12 September 2021 sudah berada di level 3. Saat ini kami sedang berada di lantai 10, ruangan Pusat Informasi dan Data Kementerian Kesehatan. Hari ini kita baru selesai rapat melakukan koordinasi dan harmonisasi data berkaitan dengan penentuan level Kota Banjarmasin. Dan alhamdulillah hari ini ada kesepahaman bahwa terhitung mulai tanggal 12, Banjarmasin sudah berada pada level 3. Dan tentu dari hasil pertemuan hari ini, kita juga akan melakukan upaya-upaya penguatan terhadap lacak dan memperbaiki sistem penginputan data dan evaluasi terhadap seluruh orang-orang yang opname di rumah sakit yang melewati dari hari ke-8 barangkali, karena perhitungan selalu ditentukan berdasarkan mingguan dari ketiga indikator tersebut. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F menyambut baik langkah yang diambil Dinas Kesehatan Banjarmasin untuk melakukan sinkronisasi data dengan Pusdatin Kementerian Kesehatan RI karena selawas ini data mereka berbeda. Politisi Partai Golkar ini pun sangat bersyukur lantaran setelah dilakukan sinkronisasi ternyata dicapai kesepakatan, terhitung mulai 12 September 2021 Banjarmasin sudah masuk di level 3. Ternyata begitu kami lakukan sinkronisasi, bahwa ada kesepakatan bahwa sebenarnya dari terhitung tanggal 12 September itu sebenarnya posisi level Kota Banjarmasin sudah memasuki di level 3, ya, level 3. Hanya saja kita tetap menunggu keputusan dari pusat bahwa penetapan PPKM level 4 ini berakhir pada sampai dengan tanggal 20 September yang akan datang. Kita berdoa mudah-mudahan sampai dalam seminggu ini tidak ada peningkatan, ya, artinya minimal tetap pada posisi sekarang di level 3, lebih-lebih nanti mudah-mudahan bisa turun sampai ke level 2 sampai dengan ke level 1. Matnor Ali F menambahkan, walaupun sudah mengalami penurunan level, pemerintah kota, warga Banjarmasin maupun dari luar kota tetap diminta untuk mematuhi protokol kesehatan supaya Kota Seribu Sungai ini kada termasuk lagi dalam PPKM. Harapan kita, walaupun kita sudah mengetahui bahwa di posisi di level 3, tetap pemerintah kota maupun masyarakat Kota Banjarmasin meningkatkan protokol kesehatan, ya, dengan 3M, ya, minimal memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak. Dari pihak pemerintah juga kita berharap, saya sudah berbicara dengan Dinas Kesehatan, tentu juga tetap untuk melakukan 3T, ya. Ya, 3T itu testing, tracing, dan treatment. Ya, itu salah satu indikator untuk menentukan level yang ditentukan pada PPKM.